sekeluarga menuju Kediri, Wonogiri, Jogja, dan Purworejo. Ini ada si Nahla lagi joget-joget menikmati perjalanan. Kita sudah sampai tol Bakauni dan langsung keluar tol untuk lihat siger dan persiapan naik kapal. Stay tune terus. Berikut adalah perjalanan sebelum naik kapal. Ini kita prepare naik kapal pelan-pelan, juga naik tangga, nikmatin view laut yang masya Allah luar biasa. Sambil nunggu sampai kita lihat view laut nih, masya Allah. Terus ada Bocil, ada El dan Nahla, ada Mbado. Tiba-tiba kita sudah turun kapal dan melanjutkan perjalanan ke Kediri. Dalam perjalanan kami tidak banyak dokumentasi karena tidur. Ini hanya sepotong-sepotong perjalanan. Ada Abi yang sedang menjadi driver pada siang hari itu. Kita sampai di Jakarta. Tada! Kita naik MBZ dan kebetulan banget ada kereta yang lagi lewat di atas. View-nya oke banget guys. Selama perjalanan di Jakarta ketemu spot-spot yang oke. Ini ada patung Pancoran. Terus kita melanjutkan perjalanan yang masih jauh sekali. Enjoy the vlog guys. Selama perjalanan lanjut berhenti di rest area nih, pijit dulu karena lumayan pegel ya. Hampir setengah hari perjalanan. Kemudian masih lanjut, ketemu malam. Nggak tahu nih di jembatan mana, udah jet lag parah. Tiba-tiba sampai Semarang. Lalu exit tol dan menempuh perjalanan menuju Kediri. Besok paginya kita sudah sampai di Kediri untuk melakukan prosesi inti, tapi ternyata tidak banyak vlog. Ini malamnya kita jalan-jalan di Simpang Gumul Kediri. Oke banget, lumayan rame tempatnya tuh. Dan sayangnya tidak banyak dokumentasi di sini. Malamnya kita balik lagi ke hotel untuk prepare acara besok yang lagi-lagi tidak terdokumentasi. Ini ada aku. Setelah acara inti, kita lanjut perjalanan menuju Wonogiri ke rumah nenek Uyut. Jalannya berlika-liku tapi seru banget dan bocil-bocil tidak rewel teman-teman. Tuh jalannya berkelok-kelok, seru sekali, masya Allah. Singkat cerita, kita sudah sampai di Pacitan, bumi kelahiran SBY, juga bumi kelahiran Uti, tuh di Kabupaten Pacitan. And finally kita sudah sampai rumah Mbah nih. Ini lumayan agak mellow ya. Seke Lampung. Anak gulung deh. Enten Lampung. Lagi aku loh. Mbak Ayu Karmi lho, Mbak. Iki kayu karmi. Yo, alah. Keesokan harinya kami berencana ziarah ke makam mbah-mbah di Wonogiri. Ini ada Al dan Ayah lagi naik motor. Lucu banget. Tuh si Al lagi belajar naik motor. Terus kita sudah sampai di makam mbah di Wonogiri. Itu dia. Dilanjutkan dengan silaturahmi ke rumah mbah-mbah yang lainnya. Ini sedikit gambaran, tuh rumahnya ada di atas sana.
sehat-sehat ya Mbak. Say goodbye dulu ke Mbak. Dan video sebelumnya adalah sebagian keluarga kami di Wonogiri, dan ini kami sudah menuju perjalanan pulang. Sedih banget harus pisah dari keluarga di Wonogiri. Ini kita diantar sampai depan rumah, dan dadah, sampai ketemu lagi. Semoga diberikan umur panjang, sehat, dan bisa bertemu lagi. Ini kita mampir di pasar sapi, cuman aku lupa namanya guys. Hari ini kita lagi di Parangtritis vlog. Jangan lupa tonton vlog kita jam 5. Adik pagi bikin gunung, kita masuk vlog. Halo guys. Hai, gunung apa ini? Itu lagi sibuk priwet. Lihat sini, lihat sini. Lihat sini. Senyum semuanya. Singkat cerita, kita sudah ada di Jogja dan sayang sekali tidak banyak dokumentasi. Ini satu-satunya video yang ada di Jogja. Dan malam itu kita menuju ke rumah keluarga di Purworejo. Dadah Mas Fano. Dadah semuanya. Assalamualaikum. Dan akhirnya kita melanjutkan perjalanan untuk pulang ke rumah, ke Lampung. Ini kita sudah sampai Jakarta, teman-teman. Ini kita sudah perjalanan pulang menuju ke Lampung, naik kapal di jam 4 subuh. Keesokan paginya, alhamdulillah kita sudah sampai. Ini ada Syial, ada El dan juga Nahla. Alhamdulillah sudah sampai di Lampung dengan selamat. Saatnya menuju perjalanan ke rumah. Alhamdulillah sudah sampai rumah. Sampai jumpa di perjalanan kami selanjutnya. Bye bye.